Gelwir trydydd cyfnod o broses cynllunio yn datblygu. Nod y cyfnod yma yw meddwl am syniadau a darganfod datrysiadau sydd yn gweithio. Mae'n gyfnod eithaf mawr, ond bydd yr holl waith manwl sydd wedi cael ei wneud yn barod wedi'ch arwain at y pwynt yma. Gan edrych eto ar y broses, rydych chi wedi darfod darganfod ac wedi cwblhau eich ymchwil defnyddiwr. Rydych wedi edrych yn agosach ar yr heriau ac wedi diffinio'r meysydd i ganolbwyntio arnynt a'r gobaith yw bod gennych chi ddatganiadau sut gallwn ni. Rydym nawr yn symud ymlaen i datblygu ble bydd y datganiadau sut gallwn ni yn cael eu defnyddio i feddwl am syniadau a datrysiadau. Byddem yn adeiladu prototeipiau ac yn dechrau profi'r rhain. Mae yna amrywiaeth o ddulliau gallu eu defnyddio yn y cam yma. Mae pob un wedi gynnwys yn y pecyn cymorth. Unrhyw finan hoff iawn ohono yw 8-5. Mae'n broses syml iawn i feddwl am syniadau yn sydyn, a byddaf yn trafod y dull mewn mwy o fanylder wedyn. Mapio taith defnyddiwr. Prototeipio. Byddaf yn siarad am hyn wedyn. Ac yn olaf, dulliau digidol am ddim neu gost isel. Mae'r rhestr o dulliau digidol ar gymelledu sy'n hawdd ei defnyddio yn y pecyn hyfforddiant. A gallai rhain fod o fydd wrth brofi syniadau a datrysiadau. Mae'r cyfnod yma yn ymwneud â syniadaeth. Mae syniadaeth yn broses i feddwl am syniadau. Mae sawl ffordd gallu'r meddwl am syniadau yn y cyfnod yma. Ond, yr hyn sy'n wir yn bwysig ydy eich bod yn creu gofod ar gyfer meddwl creadigol. Rhaid ystyried yr amgylchedd, creu gofod cydweithredol, cyflwynio sgiliau gwahanol a lleisiau amrywiol. Ar rhannu canlyniadau'r dargymeriadau, mae'n bwysig iawn bod pawb sydd ar rhan o syniadaeth yn ymwybodol o'r gwaith sydd wedi digwydd yn flaenorol. Os gofiwch i'r cyflwyniad blaenorol, rhannais esiampl gyda chi am bobl ifanc oedd yn colli eu sesiwn cwnsela ar lein cyntaf. Y broblem oedd bod pobl ifanc yn gwneud y pwyntiad, ond yna ddim yn dod i'r sesiwn. Yn y cyfnod ar ganfyddiad, dweud o'r rhai pobl ifanc nad oeddent wedi dod oherwydd eu bod yn teimlo'n bryderus. Eraill wedi anghofio, ac eraill yn deud nad oeddent yn teimlo'n gyffyrddus o flaen y camera. Yn y cyfnod i ffinio, rydym yn newid y themau ar mewnmelediadau yma i gyfres o ddatganiadau sut gallwn ni. Rhai o'r rhain oedd, sut gallwn ni helpu pobl ifanc i deimlo'n llai pryderus am fynychu eu hapwyntiad cyntaf? Sut gallwn ni helpu pobl ifanc i ddeall beth yw ddisgwyl cyn yr pwyntiad cyntaf? Sut gallwn ni sicrhau bod pobl ifanc yn cofio amser eu pwyntiad? Ac yn olaf, sut gallwn ni helpu pobl ifanc i deimlo'n fwy cyfforddus o flaen y camera? Yn y cyfnod datblygu, byddem yn defnyddio'r datganiadau yma i greu syniadau. Ac i wneud hyn, gallu'r cynnal gweithdi creu syniadau. Mae sawl ffordd i wneud hyn. Un ymarfer rwy'n hoff ohoni yw'r 8-5. Mae'n syml iawn. Rhowch ddarn o bapur i bawb, gofynnwch iddynt eu blygu dros o ddwywaith, a bydd 8 rhan wedi farcio pan fydd y papur yn cael ei agor. Ar gyfer pob datganiad sut gallwn ni, rydych chi'n gofyn i'r tîm feddwl am gymaint o syniadau phosib mewn cyfnod byr o amser. Un syniad ar bob rhan o'r papur. Rydym yn gofyn am 8 syniad gan fod hyn yn annog pawb i feddwl y tu hwnt i'r datrysiadau amlwg. Mae'n annog arloesedd. Unwaith i chi gasglu amrywiaeth o syniadau, bydd angen dewis pa rai i'w profi. Bydd angen ystyried 2 beth yma. Un beth pwysig i'w ystyried ydy pa syniad sydd yn ffitio cyfyngiadau a therfynnau'r prosiect. Efallai bod rhai o'r syniadau yn rhy fawr
ni'n cymru gormod o amser i'w ceisio fewn adnoddau presennol y prosiect. Peth arall i feddwl amdano, ydy pa syniadau fydd yn cael yr effaith fwyaf ac yn cyfarfod anghenion eich defnyddwyr orau. Nesaf, mae angen symud y syniadau i mewn i brototeipiau. Egwyddor graidd cynllunio gwasanaeth ydy i gychwyn yn fach. Y nod ydy meddwl am ffordd syml i brofi eich syniad i weld os yw'n gweithio. Gelwir hyn yn prototeipio isel, yn cael ei lunio mewn modd ffwrdd â hi ar bapur ac yn cael ei brofi gyda defnyddwyr gwasanaeth. Byddaf yn eich tywys trwy'r esiampl. Sut gallwn ni helpu pobl ifanc i deimlo'n llai pryderus am fynychu eu hapwyntiad cyntaf? Yn dilyn cynnal sesiwn syniadaeth, un o'r syniadau cytuniwyd arni oedd i greu fideo astudiaeth achos o'r hyn sydd yn digwydd yn ystod apwyntiad gwensela ar-lein a gyrru hwn i'r person ifanc o flaen llaw. Ein disgwyliad yw y bydd hyn yn lleddfu ychydig o'r pryder am beidio gwybod beth fydda'n digwydd. Felly, sut gallu'r profi'r syniad yma? Cyn creu fideo astudiaeth achos, mae angen gweld os bydd hyn yn gweithio. Ffordd hawdd o brofi'r syniad ydy ysgrifennu sgript neu fwrdd stori ar gyfer y fideo. Darllenwch trwy'r bwrdd stori neu sgript yma gyda pherson ifanc a gofyn am adborth ar bob pwynt. Gofynnwch, a fyddai hyn yn helpu? Ac, yn bwysig, a fyddai hyn yn ei helpu deimlo'n llai pryderus cyn y pwyntiad ar-lein? Cwestiwn her arall oedd, sut gallwn ni sicrhau bod pobl ifanc yn cofio amser eu hypwyntiad? Mae datrysiad awgrymedig ar gyfer hwn yn syml iawn. Gyrru neges testun i'w hatgoffa'r diwrnod cynt. Beth yw'r lliafswm y gallech chi ei wneud i brofi'r syniad yma? Efallai byddech chi'n sefydlu grŵp safonol. Gwrwch neges testun i hanner y bobl ifanc o diwrnod cynt a gweld os oes mwy yn dod. Mae hwn yn ffordd syml i weld os yw'ch syniad yn gweithio. Unwaith ych chi gael llwyddiant o'ch prototeipiau isel, byddech yn datblygu eich syniadau ymhellach. Efallai byddech eisiau cyfuno eich syniadau yma fel eu bod yn creu rhan o'r un gwasanaeth. Dyma ble gallech chi ddefnyddio map siwrne i ddangos sut fydde'r siwrne ddelfrydol yn edrych i berson ifanc wrth iddynt symud drwy'ch gwasanaeth. Yn yr esiampl yma, mae person ifanc yn cofrestru fynychu cwnsela ar-lein. Mae'n yn derbyn pecyn croeso rhithiol sydd yn llawn gwybodaeth gyfeillgar ar beth ellir disgwyl, ynghyd â fideo astudiaeth achos. Yna, mae'n yn derbyn neges testun yn ei hatgoffa'r diwrnod cynt. Mae hwn yn siwrna well o lawer o'r hyn oedd yn bodoli cynt. Rydym wedi trafod llawer iawn yn y cyflwyniad yma, ac yn olaf, hoffwn rannu ychydig o egwyddorion fydd yn helpu chi barhau i ddatblygu neu teru eich syniadau. Cychwyn y fach ac adeiladu ar hynny. Y nod ydy gwella gwasanaeth. Mae'n anhebygol o fod yn berffaith, ond mae'n well. Ac o fan hyn, byddwch chi'n gallu iteru a datblygu'r gwasanaeth. Ac yn bwysig iawn, byddwch chi wedi creu cyfres o fesuriadau i fonitro'r hyn sydd yn gweithio. Felly, erbyn diwedd y cyfnod yma, bydd gennych chi brototeip sydd yn gweithio. Heb brototeip sydd yn gweithio, nid yw'n bosib symud ymlaen i'r cam nesaf. Byddwch chi wedi arddangos gwelliant mewn gwasanaeth ac wedi profi syniad. Byddwch chi wedi meddwl am syniad ac wedi profi ei fod yn gweithio.